Mba'éichapa, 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 péina, kóina, na'ápe, ajúma, aiméma penendivéi, ka'ay ha torálo, hermano. Ah, ñande programa ñane mba'eteetéva, Robert Emilio Vázquez oñe'ẽ penendivéi, ojepytaso penendive ko tembiapo Radio Guasa rupive, ñaimembaitéma oñondivéi, aguyjéke, aguyjéke, aguyjéke enterovetévape pejapysakaháre, aguyje Yahweh-pe g̃uarã ha tomasãi ijovasa mbarete porã pende rekove ári. Péina ñañemyangekóima ko ñane rembiapópe hína ja'ukue ko ka'arykuemi. Ah, ka'ay aku porã. Oĩetéma che aguyje avei Roe Sergio, gracia, aguyje ejapoháre ñande hína ko'ã video'ikuéra techamymýi. Ha ñaime Facebook-pe avei, jahupív Facebook-pe ko'ã, si, YouTube-pe ha'e ojapo ko'ã ohupipa voi. Ñaime Google-pe, moõpa nañaiméi he'i oĩ. Jahechami aguyje, aguyje ndéve g̃uarã che hermanazo querido Roe Sergio, táva congregación este Betel amo táva Fran, mba'éiko amo frameño-ma, táva San Lorenzo hína, San Lorenzo. Ha mene oúta mba'e che visita hína moõ ojeikuaa, ha ndaikuaái voi ha og̃uahẽntema ou ko'ág̃a. Ha'etéma. Entonces, iutomía la rojotopa mba'érõ aja. Híke péacha. Mba'e hora piko opamía la ore conversación. Ipuku tava'erã la mba'e tio mbói ojo'ápe hína. Oĩetéma. Entonces, aguyje chupe ha ojapoháre entonces ñande ko'ã video ikatúva lo mitã ohendúva hína Facebook rupive. Péa ko patrocinio rembiapokue hína ko video. Héẽ. Edición número 80, héẽ, ha 70 ha 60 umícha ojepopetepa la gente ivale ko ko karaípe, ha oĩ como oĩpa ha'e la público ogueru hína, héẽ. Te oĩvo algún más ahí, po, presidente de la República mba'e la ojepopete ahí. Edición número 80 guaréva, iporã gua. Ha péicha ivaléko hína. Gracias, Pastor Sergio. Oĩetéma, este, jaime Facebook-pe, sí, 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 sí. Emilio Vázquez, hekárã ha ejembi'u che la nde solicitud ojejapo la amistad ha eikéma upépe. Ha ojapoka che lo oĩtã che biografía la mba'etekóta video voíngo oipotái ra'e. No, mba'éiko che video añe'ẽta pepe mañáta che no, ajapóti audio-nte gui. Pa og̃uahẽtama, og̃uahẽna ág̃a pehendúta hína la mini historia y biografía del Roe Emilio Vázquez héra upéva. Edición número 82-pe petopáta upéva. Oĩetéma. Loĩta oipota avei ajapo peteĩ video ra'e py ha ahupi la fotokuéra la mboy hora ko che raháta che celular ígo aguantáta upéva. Socorro. Ha Facebook-pe ehecháta la che foto, Facebook-pe ehecháta che rembireko la ifoto, che ra'y, che rajy, umíchape. Oĩmba upépe. Pehenduko la video-kuéra. Oĩetéma. Este, bueno, jasaludávy Ernesto ha icostilla pehẽngue, mokõi tortolita. Kuéra la ñenkariña nde bárbaro. Amoite Loma Grande, departamento de Cordillera. Upépe ojejapysaka pe ñande rehe. Oguerekopaite la colección de ka'ay ha tora. Mañetemína che. Ernesto. He'i che la ijapellido ko ani peporandu che. No, no veo anotárã mba'éicha pypa la apronunciarã ja. Este, ja ohóma voi che he'i la ijapellido. Pero Loma Grande departamento de Cordillera, Ñaniña hembireko. Aguyje chupekuéra ojapysakaha orekopaite. Taikuaapaite nde la versión del 1 al 82 ma oreko hína. Ha'éva 83 orekóma hína che ne'ĩra ajapo. La pina ko karai, ivalete'i vai. Sí, no, orekopaite. Pastor, mba'épe oiko ra'e edición tanto-pe tal cosa, heẽ, opilla nde, ndaikatúi mo'ãi va'erã ja, no, control. Sí, ha ijuetei osea la ãichagua la ovalora la ñande trabajo, hasta mil esa, ombatypaite ha'e la predicación. Pe contacta nde ma ndie pe jyvre pe cacho pe Facebook. Oime algo oreko katuete hína. Ne Ernesto. No, nda'éi Néstor, en Ernesto. Ha Niña hína. Loma Grande, departamento de Cordillera, chupekuéra g̃uarã entonces Un abrazo rompe espalda de parte del Robert Emilio Vázquez. Lo véame g̃uarã, eh, etéma, eh. Oĩ etéma upéicha. Ahí está, jaike upéicha mañetemína. Mba'épa ajapo la che explicación ojapo che hikuái. Ah, pe oĩ peteĩ oikuaaséa, pe aigo Roque Martínez, oĩta mano Roque Martínez, jarrespondéta nde hína la ñane ne pregunta hína manito Roque, ne paciencia'imi ndeke che. O que oikégui ko'ápe jey, entonces la Yahshua ndohóirõ la que la Yahshua ndohói la infierno-pe, entonces ta mba'e la oikóva he'i, porque oĩ upépe la oho hague a un lado allá. Upéva la oĩtava oñeporandu jey, una pregunta lleva a otro oĩvo. Guatamína oñepyrũ tres, guatamína cha, tres parte oĩ orekóta pe upéicharõ. Primero ojeexplikágui la Lázaro y el rico oñentende hag̃ua pe imo'õpa oho la omano'akuéra mba'épa la Hades umía aja, la diferencia oĩ'akue la Hades, Sheol ha infierno, heẽ. Jatopákuri Yahshua ndaha'éi la infierno-pe la oho ra'e. Ha ko'ág̃a lo mitã he'i entonces naexplicami mba'éva la oikuaa pe primera de Pedro 3, ndaha'éingo añete la infierno-pe entonces pe mba'éta la oĩva, tiko upéva ojejavy riko ojescribi vai tiko mba'e la oĩ kua upéve aja. Péa, chéngo aimo'ã asolucionáma la problema. Hendyvéntema, a veces, a veces ya narrespondevéima va'eína. Ojahecháta, ojahekáta chupe lado, upéva oreko hína la ijexplicación. Roque Martínez ngo oikuaase, yo le pregunta, héẽ, a las pinta-pe, ajetu'u'i ahí, heta jeipyguara. ¿Por qué los católicos afirman que Pedro era el Papa y tenía sus sucesores? Ha ome'ẽ chupe ra'e hikuái la cuando tú eres Pedro he'i. Y tú, no, bueno, jahecháta upéva. Mba'e tekóva. Ijetu'u'íva la ndaikatumo'ãi aplica meme la los dos partes la al mismo tiempo. Capaz que péva ko estudio rire oike péva hína jaanotáta moĩva hermano Roque ña jarresponde hag̃ua chupe. Sí, acerca de mba'e la oikóva upépe, va la pe Yahshua he'i guare Pedro, tú eres Pedro y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, omoĩ chupe como papa he'i, será cierto he'i. Y bueno, vamos a ver qué dice la escritura. Upéva oĩmba, oĩ tema. Bueno, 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 bueno. Ja'u la ka'aguy oĩta ha upekuévo ñamañami mba'e chico Primera de Pedro 3, 18, 20. Qué bárbaro ko hermana Luisa Plasencia la ojapokáne ao. Ombo abrí peteĩ kavichu'i raity oĩta ovevepa ko'ág̃a. Ojapo ha'e pregunta ha upéva pykuéri ochovoró la otro. Y bueno, mba'e ijapóta. Acá va. Primera de Pedro 3, 18, 20. Mba'e upépe la protagonista hína la galla. Ñamañami ave ñane versión primero ñamañana Reina Valera upéva ojeipurúva porque si no lo mitãpy okañy okañy he'i no. Ndoleéingo he'i otra cosa ko he'i he'i upe rire. Ápe he'i primera de Pedro 3, 18 al 19 ja he'i. Upéicha avei la ñande Mesías osufri va'ekue una vez enterovetéva pekadokuérare. Ha'e ningo ndojapói va'ekue ivaíva, ndopiái va'ekue upe léigui, opadese umi ojapo va'ekue ivaíva ha opia va'ekue upe léigui rehe. Ikatu hag̃uáicha ñandeguerahapaite Ñandejára jague gotyo. Upéicha avei ha'e omanókuri pe hete, pe ho'o, katu oikove jey upe pytu rupive, pytu marangatu rupive. Oĩetéma. Ha upéi he'i, Upéicha avei oho ha opredika umi espíritu oĩva encarcelado-pe. Espíritu oĩva encarcelado-pe. Umi yma odesobedece akue Jahue Ñandejára ome'ẽrõ guare oportunida ipasiénsiarõ guare pe Noé rekove árape, Ojapo aja Noé umíva pe y guasúpe oiko hag̃ua árka. Péa la diluviorã hína. Upéva upe árkape he'i sa'i yvypóra, persóna. Héẽ, en la cual pocas personas he'i. A ver he'i, es decir he'ive ave, ja'éramo g̃uarã he'i, óchonte ojesalva upe yguasu pohýigui. Iachirũ. Héẽ, ha'etéma, jetu'u'íve achirũ. Ha ave jamañami ave versión español. Porque también Cristo padeció una sola vez por los pecados, el justo por los injustos, para llevarnos a Dios, he'i Reina Valera. Siendo a la verdad muerto en la carne, pero vivificado en el Espíritu. Fue vivificado en el Espíritu. En el cual también fue y predicó a los espíritus encarcelados. Héẽ, héẽ, héẽ. Vaya aclaraba, guri. Héẽ. Lo que en otro tiempo desobedecieron cuando una vez esperaba la paciencia de Dios en los días de Noé, mientras se preparaba el arca en la cual pocas personas, es decir, ocho fueron salvadas por agua. Mm, salvada por agua. La pila. Arca vengo lo salva y llevar. Ah, a la traducción después, no. Peã ko heta mba'e jarrazona ahí porque si no otro lado ñanderahái. Jahechami Porque el Mashiach, péa Biblia israelita nazarena, péa la hasta ahora es una de las traducciones más acercado al original, ha corregido opaite che compañero. Upéicha che peteĩ hermano ko ipo mba'éichata la oexistíta la original upéicha no, más acercado al original, más acercado al original. Péa la realmente péape ojekorregipaitéma la Heta mba'eve ojekorregi umi ótro la realmente la umi iñepyrũmbypeguaréicha, léntoma oĩ péape. La originaletéango omoĩkue topáta la Biblia originaletéango oimene mba'e oikopa umíva ojehapypa umi lastimosamente umi romano ha umi judío ohapypa he'ive. Ha pe opersegírõ guare hikuái Yahshua ha iseguidorekuérape akua ombohapypa chuguikuéra la escrito. Ndoikuaaséi mba'eve he'ive. Qué bárbaro. Ha bueno, pero ojerrekopilágui oho, ojerrekopila oho ojetopa en parte'i, en parte'i umícha, ojeheka informaciones, ko'ág̃ape ojetopa hína pe documento-kuéra escrito papiro-kuéra, rollo-pe, Qumran-pe, upépe heta mba'e ojetopa avei ha upéva rupi ojekorrehi la Biblia hína, heta mba'e jatopáta ipyahúva hína. Bueno, ápe he'i pévape ko israelítape he'i, Porque el Mesías también padeció una vez para siempre por los pecados, el justo por lo injusto, para llevarnos a Elohim, sufrió a la verdad la muerte en la carne, pero recibió vida por el Espíritu, mediante el cual también había ido y predicado a los espíritus encarcelados, he'ínte ahí pévape. Sala nde'íri hague oĩ la infierno, ave espíritu encarcelado hína ápe la tema. Los que en otro tiempo fueron desobedientes cuando los días de Noah la paciencia de Elohim esperaba, he'i, mientras se construía el arca. En aquella arca se salvaron a través del agua pocas personas, es decir, ocho. Péva che gustavéma la pe arca rupi la ojesalva hikuái ndaha'éi la y la osalva chupekuéra. Che mba'éicha la traducciones ña ñakomenta, jarrevisa che. Chéngo ave más o menos la pehechávo la Biblia mboýpa areko hína, a veces chemboesareapasekyma hikuái, kuaa'e máva la leéta. Oĩetéma. Entonces, ave ñande jarekóta bien en claro el punto que ápe, ápe el apóstol Pedro nde'íri hína que Yahshua omano rie oho hague infierno. Upéva ñande jaaclaráma kuri edición número 81 pe ra'e. Eh, entonces, upépe ja'éma kuri la Yahshua ndohói hague la infierno, japilláma upépe. ¿Por qué? Porque no se trata acá de personas, no se trata acá de personas, se trata acá de espíritus, espíritus. Ha upépe ñande la ñañepyrũva'erã la ñande traducción ñañeme'ẽ hag̃ua en cuenta. La espíritu ha la persona ngo totalmente distinto allá. Eh, Upépe he'i eh, mediante el cual también había ido a predicado a los espíritus encarcelados, nde'íri persona encarcelado, espíritus. Ha mba'e la espíritu la eh, ñañemongetátarõ la eh, según la exégesis hebrea. No se refiere nunca a una persona, no se refiere nunca a un ser humano, se refiere a ángeles, se refiere a espíritus ministradores, tanto buenos, son los espíritus ministradores de Yahweh allá, los buenos, los ángeles buenos. Ha péa tu oĩ la ángeles caído kuéra, la demonio kuéra, mira espíritu ahí. Entonces, ha, que vea, a veces que a veces ñande un poquito allá. Entonces, ñande la ñantendéta, jaleévo la, el apóstol Pedro ve ko'ápe jaha, ko'ág̃a la ñande mentalidad nañamoingemo'ãi la infierno-pe ha nañamoingemo'ãi la omano'akuére, sino ja, jaanalizátama hína espíritu, ja, péati ángeles-kuérare hína, demonio-kuéra hína por lo menos, porque oĩ encarcelado, y bueno, algo no encarcelado, algo iñañáguinte oñencarcela hína compañero. Ah, qué pea, eh. Entonces, seres angelicales, espíritu encarcelado, seres angelicales. Moõ ñanohẽ la ko'ã espíritu puede ser seres angelicales ha emaña donde Hebreo 1, 13, 14 ve, ojereferi a los ángeles. Pe versículo 14 ve he'i de estos ángeles, espíritus administradores he'i. Ya, la ángeles kuéra espíritu administrador. Ángeles son espíritus. Espíritu. Entonces, Hebreo 1.7 ve ahí, pe oĩ, también se refiere a los ángeles como espíritu. Claro que sí. Ya, ya anotan ko'ã versículo ha jareko hag̃ua bien en claro upe rire. Upéi he'i la ko'ã ko'ã ángeles ra'e en una etapa de del tiempo, ja'e chupe aja, este, okambia hikuái la oabandona la imorada, okambia la inaturaleza ha oabandona la imorada. Guatamína mba'épa ojapo he'ive. Abandonaron su morada. ¿Y dónde estaban? En el cielo, allá. ¿Por qué ho'a hikuái para algo hikuái okambia la imorada, por algo hikuái oheja la ipuesto ha okambia la inaturaleza? Okambia la inaturaleza. Por algo hicieron esto, ¿verdad? Porque seguramente okambia la inaturaleza espiritual hikuái ha oñemboho'o, ojetransforma de tipo ser humano allá. Y habrá, cometieron, pecaron y ocrea hikuái problema, muchas dificultades, bueno, posiblemente ho'a hikuái prisionero en alguna dimensión o lugar, posiblemente en un, la cárcel sería un abismo, probablemente si vamos analizando ya, ya analizave la escritura hína, jahecháta pe pozo he'i, hoyo, na, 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 na'ifíria, abismo, hecha. Ikatu jantende que oĩha yvyguýpe, alguna parte yvyguýpe, upéva pe prisión oĩhápe hína ko'ã demoniokuéra, o ikatu jantende peteĩ dimensión o peteĩ abismo espiritual en lo, en los lugares celestiales. Porque he'i pozo he'i, abismo he'i. Ha, pero jaleevérõ jahávo hína ja, jarekove más posibilidad de que hay una dimensión, de una prisión espiritual en algún punto del planeta, en el centro o debajo de la tierra, probablemente. Porque no hay seguro, la escritura no aclara pa porã ñandéve. Ha ndaikatúi ñande ñame'ẽ como si fuera cierto a revelación, no, no, no. Ñande ja'éta la escritura he'íva nde ja'éta. Upévare la japilla ñande la oikóva, porque ñande ja'e la escritura he'íva, ndaja'éi la lo mitã he'íva. Judas 1.6, Judas 1.6, jaháicha, Judas 1.6 ñepyrũvaira Flavio Apocalipsis mboguemi, Judas, versículo 6. He'i, Y a los ángeles que no guardaron su dignidad, sino que abandonaron su propia morada, los ha guardado bajo oscuridad en prisiones eternas para el juicio del gran día. ¿Saben? Ko'ã ángeles ra'e, ko'ã oiko moõ oñepyrũ ra'e oheja hikuái la imorada, posiblemente la ko'ã ángeles ohecha hikuái la kuñakuéra, yvyporakuéra iporã porãitei ha posiblemente ojegusta hesekuéra ha upévare oheja hikuái la imorada he'i. Upéva moõgui ñanohẽ pe Génesis 6:2-pe. Upépe okambia hikuái la naturaleza, ohecha hikuái la ser humano la kuña aja ha ogusta chupekuéra. Y bueno, probablemente hikuái ocambia la inaturaleza se, se hicieron como hombres allá. Katu avei ha'ekuéra okambia ra'e la inaturaleza. Péro jahecha oĩngo pe Abrahánpe oĩna ra'e, oguapy hag̃ua ha ohecha tres persóna ou hína. Héẽ. Ha umi oho va'ekue Lot rendápe Sodómape, umi ángeles che ra'a, péro kómo persóna oĩgui, okaru entéro mba'e upe. O sea, okambia la inaturaleza, péro con un objetivo bajo orden de Yahweh, péro ko'ã ótro ángeles sin orden de Yahweh okambia la inaturaleza. Ha'ekuéra ijeheguínte ojerrevela. Héẽ, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ou probablemente oje'úta hag̃ua ko'ã kuñáre ha oengendra hag̃ua hikuái, oprocrea hag̃uáicha hikuái. Péro la oprocrea hikuái aja ndaha'emo'ãiko la la naturaleza omanda haguéicha jave porque ko'ã ndaha'éi humano puro. Entonces naiporãi la diligencia-kuéra. Oje'éngo najeko posiblemente aja a la iñemoñarekueraha ha'eha umi gigante. Héẽ, ko'ã gigante ndaje. Entonces, upe umi añemuñarégui ndajeko la osẽ la este gigante, umi gente kakuaa tuichaite. David oñe'ẽrõ peteĩ día, ojapi chupe ondave isyva mbytetépe. Héẽ, oĩ unos cuantos hína Biblia rehegua. Posiblemente ndaje ko'ã la iñemuñarekuerakue. Bueno. Entonces, ko'ã ángeles por lo menos he'i Judas 1:6-pe ko'ã hína la umía aja, probablemente, porque no ndajatopái otra conexión escritural, ndajaipóri otro. Entonces ko'ã imante ñanohẽ jahávo la dato. Ha he'i que ko'ã oĩha prisionero, bajo prisión, imorada peteĩ lugar, Prisión, ha upéva prisión he'i peteĩ prisión oĩtava para siempre. Mba'ére upéva pe prisión oĩta para siempre? Mba'ére ndojedestruimo'ãi? Posiblemente upéva ha'e hína pe cárcel upévape la ojemombóta hína ha Satán-pe ánga pe este periodo milenial aja aígui. Epilláma hína. Ha entonces upépe ha'e oñeencarceláta he'i hína. Ohóta hína peteĩ lugar-pe hína. Nda'emo'ãiko hína la opytáta libre'i hína. Entonces jahechami ñande Biblia israelita-pe mba'épa he'i upépe. Biblia israelita Judas versículo 6 Judas 6 he'i ko'ápe También los mensajeros que no guardaron su primer estado, ehecháva, ehecháva, ehecháva hína, su primer estado, quiere decir que ocambiáta isegundo estado, oheja la inaturaleza angelical ha oñeconverti otro estado, posiblemente humano. También los mensajeros que no guardaron su primer estado, sino que abandonaron su propia morada, los ha reservado bajo oscuridad en prisión eterna para el juicio del gran día. Oñejuiciáta hína opa la periodo milenial, che compañero. Ha Satán umi entérondi. Che péa será. Péa ha'e. Ella jarekovéma bien en claro. Entonces, espíritu ko'ã oĩ encarcelado hína. Mba'etekóta la opytapa rire libre ko'ã. Mba'eichaite umi ko'ág̃a oĩva apóstol Pablo he'i Efesios vos oĩva 6:12 en adelante, ko oĩha oĩ libre hína pe potestad de las tinieblas kuéra. Huestes angelicales las regiones celestes he'i, gobernadores de las tinieblas he'i. Ha ko'ã katu oĩ preso. Mba'etekóiko la opytapáta rire libre ko'ã mba'e oikóta ñandehegui aja. Qué bárbaro, o sea. Bueno, entonces oĩ dos grupo, oĩ la un grupo ocreaba problema ñande ko'ag̃aite peẽ ha otro grupo ra'e oñeñearrántema oñemoingepa upévape ñamoĩ chupe upe calabozo allá. Oĩetéma. Ja hesakãvéma oho ñande. Mba'éiko che ápe la aanota kuéra'e. Esto no han guardado su primer estado péa ha'éma. Ñamañami esta prisión de oscuridad podría referirse al abismo, un abismo igual que el abismo donde será encerrado Satanás. La pila añadelantapa moĩ che de memoria maikuaapa la che che registro. Che ko'ág̃a tujarãína ne pone hag̃ua che. Ápe atopáti versículo bíblico segunda de Pedro 2.4. Segunda de Pedro 2.4. Eh, ok, por lado. Heta he'i la Biblia hína. Che paciencia'imína che rehe Mariana. Eh. Chami segunda de Pedro 2, 4. Porque si Dios no perdonó a los ángeles que pecaron, sino que arrojándolo a la Reina Valera, arrojándolo a infierno, oye. Ya ja'éma kuri oĩ vai hína pe nda infierno va omombo chupe hína la opa pe calabozo pe hína. Eh, pe prisiones de oscuridad nde omoĩ arã kuri ha omonjéma chupe la infierno. Mba'éichiko mba'éicha la la lago de fuego y azufre ko otro. Ha la prisiones de oscuridad otro. Ha ápe según ko Reina Valera pe ja omoĩ jeýma chupe los dos partes ma oĩ oñelanza hague ha'ekuéra. Heẽ, infierno he'i. Y lo entregó a prisiones de oscuridad para ser reservado al juicio. Mba'éicha la supuestamente según la teología romana ngo la infierno tata rendy allá. Lago de fuego y azufre, puro juego, upépe ikopytũta, tata rendýpe ikopytũta. No, pe ángo calabozo pe oho, péva va ko versión péva oh, mucho ojo, mucho ojo. Eh, pero ápe he'i por lo menos he'i que ko'ã oñe ah, no, no, ndorekóima perdón he'i. Ya, che ijetu'uetétava demoniokuéra la icaso, o sea, tan, ñande jaaprovecha ñañearrepentiro'óvo ñande sí jareko perdón, ha'ekuéra ya no. Ya no hay caso. Sí, ha'ekuéra ocontempla el rostro, batamína, ha'ekuéra oĩ ndevárõ pe lugar santo sagrado-pe oĩ ha oñembotavy ojerrevela chugui. Eh, y bueno, ha, alguno oikuaase mba'érepa la ndojejagarrapái, noñemoingepái ñemara'égui upépe la ma'ãpa la opyta jey libre ahí causa upéva aíngo la péva peichaitépe ja. Y si ñandéko jajeproba compañero. Ñandéko jajeproba si no nderekoietérõ dificultad, problema donde ndereikuaamo'ãi nderekomo'ãi la fe. Tranquilo, ko'ág̃a ñande hendýina eikuaa la fe mba'épa. Oĩma upéicha. Eh, Achami, péva ome'ẽve ñande dato ápe la mba'éichava. Bueno, upéi katu eh, ahekasetéi upe original-pe hína mba'etekóva ñane tiempo hína. Eh, traducción un poquito más original-pe hína ahekase. Este, Pedro, ¿cuánto era? Eh, 2, 4. Segunda de Pedro 2, 4, ve mba'e jareko. Porque, porque si Yahweh no dejó sin castigo a los mensajeros que pecaron, sino que habiéndolo arrojado, a ver si, al Tártaro, que el Tártaro, prisiones de oscuridad, he'i, lo entregó a ser reservado para el juicio. Esa, ah, ah, Reina Valera katu primero he'i infierno ha péi prisión de oscuridad. Oñecontradecíma oĩ guy. Ha péve la palabra tártaro oipuru peteĩ prisión de oscuridad ha ja oĩhápe hína ko'ã demoniokuéra apresado. Iyachi. Qué bárbaro. Oha'arõ hikuái la juicio, o sea, ah, ja hendýma hendivekuéra. Jahechami Apocalipsis 20, 1, 3-pe oĩ upe Satán oñemombotaha upépe ahí peteĩ abismo-pe ahí peteĩ prisión oscura-pe hína. Bueno, entonces upépe ja jarekóma peteĩ idea más o menos mba'épa ko primera de Pedro 3, 18, 20 la espíritu-kuéra máva había sido ko'ã ángeles ojerrevela'akuéra, jekastiga hikuái por castigo oñeaprisionapaite hikuái ha oĩ upépe. Ja he'íva ku ja toha'arõ el momento Ha nde bárbaro upe prisión de oscuridad-gui osẽta oñemombo chupekuéra ánga pe lago de fuego-pe ha Satán umíandi, ja'e haguéicha ko kueheve. Entonces oabandona inaturaleza, sí, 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 oabandona inaturaleza. Ikatu hag̃uáicha, claro, convivise hikuái, oikose ifamilia, oikose humanoicha hikuái, pero ndorekói permiso aja. Pero al abandonar su estado angelical, habrá sido, ndaha'éi solamente la inaturaleza buena-nte la ocambia, oiméva ko ko maldad hikuái ai. Pévagui la problema. Ha mba'éta umi gigante ta mba'éicha oñe'ẽrõ guerrero memete voi hikuái tanque de guerra nemoĩne kotaitiel ojejuka hag̃ua chupekuéra, mboy piko ojuka hikuái. Ha umíva posiblemente iñemoñare, eñeimaginamína la ituvakuéra hína. Qué bárbaro. Ya, hubo ombo'e hetaitei mba'e. Mba'éicha hetaitei mba'e ko'ã hubo ombo'e orrevela ojapo ha ojapo'ỹ'arã sin autorización de Yahweh. Pa rebeldía. Rebeldía. De la Yahweh nande. Ha ñande mba'éicha ko'ág̃a jaikuaa ñande rebeldeha. Jareko los diez mandamientos. Ha ndejapói la los diez mandamientos ndetĩ rebelde. Ha ndaha'emo'ãi ehóta prisiones de oscuridad-pe hína ág̃a la eho ha'óra ehóta hendyhápe, nde ryku gueve, Mateo 10:28. Ndaha'emo'ãi ehóta esufri jey avei. Ko'ág̃a la ñane prisión de oscuridad hína la ñande ceguera, la ñane rebeldía, la jahasa ko'ág̃a hína. Pe amargura, pe vy'a'ỹ, pe dolor, umíva jahasapaite ko yvy ape ári. Por rebelde. Ha porque ndajadesobedeségui la Torá, la ley, los mandamientos. Ni los ángeles ndorekói perdón ha gua'u ñande opytapa reíta la cosa. Por favor. A ver, he'íva ku no se te ocurra. Jahechami mba'épa oicha ikatu jaagrega otra cosa. Sí. Oĩmbaitéma upéicha, upéva la más punto más resaltante de la ijapóva. Entonces, a esto se refiere, mis queridos oyentes, según esta, este estudio que estamos haciendo, puede ser que vayamos con el tiempo sacando más ipukúvo, vea. Pero lo mitã oikuaaséva opa hag̃uáma péa he'i porque al fin y al cabo ya, ya pillama la Yahshua ndaha'éi hague la opredika los oiakue opredika la entonces mba'e la Yahshua ohoakue he'i ko'ãpe. Mba'e la ohoakue he'i entonces Yahshua okonvoka chupekuéra. Ha upépe oñemoĩ la palabra predicar, pero la palabra más correcta tendría que ser convocar, llamarlos para anunciarlos algo. No, ellos, llamar, o sea, sería de traducción correcta allá. Ndaha'éi la predicar allá. Porque es decir, no, mba'éiko opredikáta, mba'éiko oenseñáta ko'ã acerca de la ley, acerca del nuevo pacto, ko'ã espíritu encarcelado, ma'épe hikuái oikuaaséta hacia cuál condenado allá. Entonces ko'ã oñehenói chupekuéra, ápe oikóta reunión, che aju ha'évo peẽme peteĩ cosa, aju aaclarávo peẽme peteĩ cosa, aju aleévo peẽme peteĩ, posiblemente oho he'i chupekuéra, bueno, napesevéima peẽ ko'águi, lealmente peẽ pepytátama ápe ha la pende condena final pehóta hendyhápe, por, probablemente fue eso lo que pasó ahí. Entonces, este, porque las traducciones puso ahí, fue a predicar por no hay sentido y allá. Parece que ohóta opredicar. Convocar, anunciar algo. Ese fue a hacer eso. ¿Y qué fue? Bueno, ya tipo fue a predicar. Arrepiéntanse porque yo soy, por, a través de mi sacrificio van a entrar en el nuevo pacto. La nueva, buena, buena noticia allá. Eñarrepentía, ella bautizada en el nombre de Yahshua, ha, recibía la ley en el corazón, que la nuevo pacto pero en el nombre ahorita escrito en el libro. Pago la buena noticia, va el evangelio del Caracú. Pero pago la si no condenado. O sea, anda, y predicar exactamente mi ya interpretaba ahí. Entonces, ojo, convocar con espíritu, o comunica hag̃ua chupekuéra la insentencia, porque ko'ã pe tiempo de Noé pemoñepyrũ ko ocrea hikuái problema ra'e, iculparekuéra ahí tanta maldad oĩ ahí. Guatamína hetaitei mba'éko oiko ahí pues, allá. Entonces, oiko guare la, oiko guare la diluvio, bueno, obviamente lo que tenía naturaleza humana murieron he'i. Pero ocho personas, había aclarado, güey, personas, he'i, ne'ĩri ocho espíritus se salvaron. Ocho en total, he'i, ocho personas, he'i. Noé ha i familia-kuéra. Ha entonces, ha mba'e oiko ko'ã ángeles-kuéra, mba'e oiko ko'ã ángeles caídos, ndikatúi omano si akua demonio. Bueno, napépe la respuesta, oho pa cárcel, calabozo, oñembotypaje chugua, güey, ha oĩ hína, güey. Péva ha upépe oho Yahshua ra'e oanuncia chupekuéra, bueno, lastimosamente peẽ chamígo pepytáta. Ahora, ¿en qué tiempo sucedió esto? Yahshua fue a convocar a estos espíritus, pero ¿en qué tiempo? ¿En qué tiempo? Mba'e tiempo-pe ha'e oho gueve la opredica? Ndaha'éi, pero japilláma kuri que ha'e omano guare estaba muerto, no había ni una manera de que él después de morir oiko okorre pe yvyguýre. No, no, no. No. Este es después de resucitar. Jahechákuri ñande por resucitar rire aja mba'éichapa ha'e o pe máigo ra'e Tomás ndoroviái guare. Oñembotypa hikuái ha'e ovande'a pe paréicha. Héẽ. O sea que ha'e la orresucita rire ndaipóri chupe tiempo, espacio, límite. Ha oimehápe ohóta oimeha hora oaparece ovandea nde ah, pues pendeko tranquilo ohóta he'i chupekuéra resucita rire. Después resucitar, na'e, amano kuri, arresucita. Ndaperekoi, nunca ndape, ndaperekoi oĩ potestad kuri peẽ ha bueno, ha ni la umi oĩva hína, amoite okáre pende socio-kuéra, probablemente ja'e chupe aja la umíva hogague he'i. Aja, che nda'éi oĩ pejapo pe doctrina mba'e hína. Probablemente. probablemente umíva hína la oikóva upépe porque no especificái pues ya. Entonces, ko'ã la ojapo va'ekue ha'e, oho oproclama la ivictoria sobre la muerte y su autoridad sobre toda potestad. Che ko autoridad. Peẽ peĩ cárcelpe ápe che ko pende autoridad. Ha umi otro demoniokuéra oĩva hína taha'e gente, taha'e oĩva, taha'e rey de che areko potestad, che papa ome'ẽ, che arresucitáma, che ha'e la vida. Hey. Amén. Probablemente eso fue lo que pasó. Oĩete upéicha oñamog̃uahẽ japo ñane rembiapo ko aragua. Avy'aite oiko hesakãvéma ñandéve ko'ã mba'e ha péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe jajedespedívo ojeipyte ñande ka'ay. Ka'ay ha toralo, hermano, jajotopáta vokoieténte. Shalom, shalom.